Assalamualaikum buat abe-abe semuo be. Sekarang lah ni kito berado di mano ni? Naro deh. Duk di แพปลา Alif Banara deh. Pasal kito tengok ike sega-sega ni naik di perahu besar di belake. Lepah tu, okey, kito gi tengok dik. Tengok dik, betul. Oh, deh. Tengok. Oh, meme napok ike sega-sega deh. Ni ike gapo panggil? Ike konge. Ni ike selaku ni dek lah. Selaku ni ah? Yalah dah. Tadi pun tak tahu. Sakni molek dik, kito mai lamak sikit je pasal sakni tu yo ike duk tengoh naik eh. Ni umur ike konge besar sikit ni. Ni ike apo ni? Tengok be, ayo sega-sega lagi ni. Oh. Mai, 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 kok ni, kok. Ni ike ayo sajo ni. Ni ike apo ni? Ni. Lah ni ore duk คึกคัก lah deh, duk main ambik ike. Ni dik ni. Ike laye. Ike laye ni. Oh, lu tengok. Ha ni sini duk tengoh milih, duk tengoh kat. Be gini yo kat itu besar sikit. Eh? Oh lah, besar kecik, suku reti nogok. Yo, kalu hok besar itu tok suku deh. Oh, ya agak suku, hok tu suku. Oh, reti no yo gitu gok be? Oh lah. Ni ike gapo ni? Supo ni? Oh. Ni, mai tengok ni. Ni perahu ulu gelak. Ni perahu hok wak kelik hak ni. Tapi gelak napoknyo tu, tu. Ha, tu perahu hok wak kelik hak ni tu. Oh, ni gapo pulok ni, bawa sapa ni? Aduh. Mano boh, boh, mari lu. Boh. Boh, boh. Be, tengok kade elo ni meme คึกคัก lah molek napok. Ni boh ni kito cari ni loh. Be, mano Alif, Alif, mano Alif? Alif. Alif tak ado. Alif tak ado. Ning tempat Alif ni? Tempat Alif. Oh, api Alif tak ado? Alif tak ado. Alif anak dio. Alif anak dio, mano abah dio ni? Buke, buke, buke abah dio. Baju putih. Tanyo Alif, mano Alif? Ni, ni. Ni boh. Noko be toke. Oh, duk nulih. Tak apo, malah ganggu yo be. Ni gapo pulok ni baru kelik? Ya. Bubu ike. Bubu ike. Bubu ike. Jadi Rabu denga Komih hok ike naik deh. Maso tu ado pagi denga tengoh. Masuk pagi, akak pagi. Masuk pagi, akak pagi. Tapi habih sapa sini? Sapa pukul 9 tadi. Pukul 9. Oh, pah, ni baru akak pun siap. Ha. Oh, sapa kolo ni buko nak masuk pukul 1 dah. Ha. Banyok. Banyok. Habih gi lak diri be? Ha, gi lak diri. Oh. Tapi pade gi diri pun. Kan? Nak uje ribuk. Oh, tu. Habih tolok tubik yak buko apo? Nak buleh ike. Pukul 6 mari. Pukul 6 mari kelik pagi tadi. Sapa pukul 9 ni. Oh, siang be dah nak buleh be dah. 2-3 male duk lauk. Oh tu. Ha. Gitu mo dah. Tapi meme ike napok ike sega-sega lah. Ni jerapo ni. Masok? Oh, masok. Suko lalu kito buleh gi jugok tu. Ike nak make ike gapo? Oh tu. Ha. Be. Piyo nak buleh, piyo nak tera mari buleh. Di keda Alif, tepak naik ike di. Oh, ni ike gapo ni? Ike kisi. Ike meroh deh. Ha. Kito panggil ike meroh. Ha, ike meroh. Oh, caro pilih ike. Oh, tengok tu. Ni saiz, duo saiz, tigo saiz ah? Duo kali lah. Oh, kali kah? Oh, ni besar. Oh, ni besar. Ha. Oh, ni supo. Oh, ni main pecek bek ni. Dia alih tu. Oh, jadi tok supo gak ah? Tok supo, alih tu. Dia tok si. Oh. Jadi atas ni, ni besar. Ni hak alih-alih. Oh, buke duk samo ado yuk kok nak pilih gapo be dah. Boh, banyok be buleh, boh. Oh tu, gi buko apo gini? Buko 4 tengoh hari. Buko 4 tengoh hari mari? Ha. Allah. Tengok tah. Mano tengok? Allah. Tigo tong ni abe? Ha, tong ni ha. Abe panggil ike gapo ni? Ike kisi. Ike kisi. Ladeng sai. Ladeng sai. Ni alat ni yo ni. Ha, alat yo. Oh, ike lain tak ado dah. Oh, biaso tok goning ikut ado di. Berapo ore besok pagi? Boh. Limo ore. Limo ore. Nu reba nu? Ekong. Limo ore. Waalaikumsalam. Takwa, perahu Takwa. Ho, hok ning? Insiden. Oh, pade lai meroh meme. Meme come ah. Ni lah lebih kure tu, lebih kure piano. Tera ike sega, buleh tera mari lah sini. Ike sok-sok. Oh, bawo naik. Okey. Okey. Assalamualaikum.